Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, tapno maikari tayo amakiranod, kadagiti na santuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios, aman nakabalin amin, kan kada kayumat kakabsat, tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid kan liway ko. Basul ko, basul ko, basul ko unay. Isong agpagpakaasya ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin ng anghel ken sa santo, kan kada kayumat kakabsat, kay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pagawanam dagiti basbasol mi ket ala nakamamin nga iturong iti biag nga agnanayon. Idaydayaw tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloria na. Gloria iti Diyos, ikangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tatao anaimbag ti panagnaknakem na. Hibunan nagdaka, itanog daka, pagrukbabandak, daydayawen daka. Agyaman kamken ka, gapo iti, naindakla, adayag mo. Gloria iti Diyos, ikangatwa. Apo Diyos, nailangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, ket sika Apo niya Jesu Kristo. Bugbugto nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios ket anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatwa. Sika amangika, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadagiti amangika, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadaytoy parararaw ni sika situtugaw iti makannawan ti Ama. Kaasyan na kami, Gloria iti Diyos, ti kangatwa, yan tangay sigsika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, sigsika ti Apo, sigsika ti kangatwan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo, o Dios sikat ti mga ramid, adagiti mamati, may maysa ti panagnakemda. Hipay mo kad kada kami at taom, ngay ayaten mi ti ibilin mo, kan tarigagayan mi ti inkarim. Itikasta iti baet, dagiti amin na mapaspasamak dito lubong, patgan milata ngay pangpangruna, dagiti napaypay so aragsak, gapukan Kristo nga anak mo kan Apo mi,
Isu ang magipagbiag ken magipagariken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Josue. Inumong ni Josue dagiti amin na tribo ti Israel, ijay Sikem. Nayaban na dagiti panglakayen, dagiti papangulo, dagiti ukom, ken dagiti opisyales ti Israel, ket di matagda iti imatang ti Diyos. Kinuna ni Josue karagiti amin at tao. No diyo kaya ti agserbiken kwa na, ikidding yu itan no siya sino ti pagserbian yu. Agserbi kayo karagiti di Diyosen ang nagserbian dagiti kapuunan nyo ijay Mesopotamia. Wenno, karagiti di Diyosen dagiti Amoreo nga agindaga ti pagnanaidan nyo ti agdama. No maipapan kanya ken ti familyak, agserbi kami iti Apo. Simungbat dagiti tattao. Adayo ang mapanunot mi apanawan ti Apo, ket agserbi kami karagiti di Diyosen. Ti Apo Diyos tayo, ti nangiruwar kada tayo, ken kadagiti kapuunan tayo, anaadipen ijay Ehipto. Ket nakita tayo, dagiti na indaklan nga naramid na. Sinalakniban na tayo iti sa dinuman anapanan tayo, kadagiti amin na pagilyan ang nagdalyasatan tayo. Ngarod, agserbi kami iti Apo, ta iso ti Diyos tayo. Ti sao ti Apo. Padasen nyo ti kinembag ti Apo. Iti abi na tiyempo, agyamanak iti Apo. Jakto agsardeng ang mga idaydayaw kenkwana. Idaydayaw kunto gapo iti inaramid na. Amin ay may daddadanes dungeg kan agragsakma. Dagiti nalinteg bantayan ida iti Apo. Kitdenggen na ti asod da. Ngem dagiti agaramid ti dakes, busuron na, ket awanton ti makalagip kadakwada inton matayda. Umawag dagiti nalinteg iti Apo, ket ipangagda ida, tulungan na ida karagiti amin apakarigatan da. Umasidag ti Apo karagiti maupay, isalakan da dagiti awanen apulos namnamada. Adu ti pakiribukan ti tao analinteg. Ngam isalakan ti Apo karagiti amin apakarigatan da. Dayta a tao ay wanan to ti Apo, ket awanton ti matukol atulang na. Ti dakes nga inaramid dagiti managdakdakes, isuntumat laang ti mangpatay kadakwada. Ket madusadanto dagiti subumura karagiti nalinteg. Di maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Paituran kayo iti maysa ken maysa gapu ta panagremyo ken Kristo. Babae, paituran kayo kadagiti asawayo, kas iti panangituray ti Apo kada kayo. Taadda turay ti lalaki iti asawa na. Akasmet iti kaadda ti turay ni Kristo iti iglesia. Ni Kristo a mismo ti mangisalakan iti iglesia a bagina. Iti kasta, masapol a paiturayan dagiti babae kadagiti asawa da iti amin a banag. Akasmet iti iglesia a pakaiturayan ken Kristo. Lalaki, ayaten yu dagiti asawa yu akas iti panagayat ni Kristo iti iglesia. Inted na ti biag na a maipaay ken kuana. Inaramid na daytoy tapno idaton na iti iglesia iti Dios. Babaen ti sauna kalpasan iti panangugas na iti danum. Tapno idatag na iti iglesia iti bagina metlaeng iti amin a kinapintas. Kinadalos awan man sa wenno karetket na
wenno anyaman apakababalawan na. Rebeng nga rod nga ayaten dagiti lalaki ti asawa da, akas iti panagayat da iti bagida. Ti lalaki nga agayat iti asawa na, ayaten namet ti bagina. Taawan ti tao amang guray ti bagina met laeng. Taraunan na ket di ken taripatwen na, akas iti panang taroon ken panang taripato ni Kristo iti iglesia. Takam kaming natayo iti bagina. Kas kuna tinasantuan asurat, daytoy tigapuna apanawan to ti lalaki dagiti naganak ken kuana. Makitipon to iti asawa na ket agbalindan to amay maysa. Adadakkel a kinapudno nga imparangarang daytoy paset tinasantuan asurat. Ket maawatak amay aprikal daytoy ken Kristo iti iglesia. Ti sao ti Apo. Isao amang tetibya indengan tayo asiraragsa awaten tayanap nuanti ayat ta iso iso ibagnos tayo idalan ti kinapudno. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Ado kadagiti adalan tinakangeg iti panursuro ni Jesus maipapan iti tinapay ti biag. Narikot unay daytoy a panursuro kinunada. Siya sino ti makaawat? Nupay no awan ti nangibagbaga ken kuana ammo ni Jesus nga agdadayamudom dagiti adalan na gapo iti daytoy. Iti kasta kinunana kadakwada, maupay kayo kadi, gapo iti daytoy. Anyan tulakit din, numakita yu ti anak ti tao, nga umuli iti sigod nga ayan na. Ti espiritu ti makaited iti biag. Awan na pulos ti maited ti lasag. Espiritu ken biag, dagiti insaok kada kayo. Nupay kasta adda sumagmamano kada kayo adi mamati. Tasigod nga ammo ni Jesus, no siya sino dagiti saan amamati, ken no siya sino ti manglipot to ken kuana. Kinunana pay, daytoy tigapuna nga imbagak kada kayo, nga awan ti makaumay kaniyak, no saan nga ipalubos ti Ama. Gapo iti daytoy, pinanawan dagiti adu a pasurot na ket sandan a kimmoy kuyog ken kuana. Iti kasta kinuna ni Jesus kadagiti 10 ket 2 adalan ket da kayo kayat yumet ti pumanaw. Apo insungbat ni Simon Pedro, adda pay aya sa bali a papananmi. Adda ken ka dagiti sao ang makaita iti biag ngagnanayon. Ket ita mamati kami ken ammomi asika ti santo ti Dios. Ti ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek kakabsat ko kan Apo tayo nga Jesucristo. Nadanon tayon daytoy maikalima paset ti chapter 6 ti Ebanghelyo ni San Juan. Naisingat iti cycle B
nga ni Marcos ti kadkadwa tayo, mangidaldalan kada tayo, kan ti ebanghelyo na ti Domingo nga may pakpakdaar. Namiti na ti 5 nga nagsasaganad, na isingat laang idinapan na Domingo, ti fiesta ti panagkayuli na po Santa Maria, itangal daw mat kaaldawan mat iti kinareyna, Queenship of Mary. 7 aldaw, ti may kapitong aldaw kalpasan ti panagkayuli na, marambakan mat, mitatata Domingo, at dalatanga dati Domingo, iti ramrambakan tayo nga malagip tilata dati 22, nga kinareyna ni Apo Santa Maria. Ket daytoy maudin nga paset ti chapter 6 nga dinakdakamat na iti 5 nga Domingo, 5 nga paset, awan sabali nga talaga nga turong ken ibaskag ken ilawlawag na kada tayo no saan nga ni Apo Isus at tinapay ti biag, tinasanto na Eucharistia, tinasanto na komunyon, saan nga pangarig laeng, saan nga wagas lati panangisao nga nasken nga awaten tayo ni Apo Isus nga nasken kas linaon dagiti balikas na iti may kanam paset ti Ebanghelyo ni San Juan ket ibagana nga mismo nasken nga awaten tayo ni Apo Isus, babaan ti bagikan darana, tinasanto na komunyon, tapno iti kasta magunod tayo, maikari tayo iti biag nga agnanayon. Dito'y maudi nga paset at daytan na rigatanen dagiti tataw agdadaya modom na kas idi umuna nga paset idi kalpasan iti milagro adadaya modom lata dagiti tattao adag narungsot nga dawel ti reaksyon da nagkarkaro siya sino nga ruden ti makaawat narikot daytoy sana mabalin mi tinaunag nga punto us-usto jay bagbagana ngam dida kayat nga awaten, dida kayat nga aklunen, sanda nga aklunen nga isu ti Mesiyas nga ururayan da, ti umay ang maururay ang mangisalakan, mangikapya iti tao ken ni Apo Dios nga babaen ken kuana nga mairuknoy kas kordero ang maidaton ken mairuknoy, maispal, maisubli tinadadael a relasyon iti nagbaetan ti tao ken ti Dios saan da nga maaklon. Kinapudno na ije may kadwa nga paseten idi anda maklon pimanaw dan. Imagine idi panawon ni Apo Jesus nagriga dapayen nga aklonen pinanawan dapay. Anyan tulaket nga takada tayo itan natangtangken pa ito ulo tayo no dadduman adola amin hanga isu minto no ka nagpumano tayo meten narigat day tayo bagbaganan so agpasog no den na makimisa jay sa baling madi day tuyan day makita yo idi pa ila panawon na Apo Isus nakasentro nga rod daytoy iti pangedeng panagpili panagikedeng talagang ikedeng mo naaramat pa'y, nadakamat pa'y, di may kadwa nga may basa, may panggap iti ladawan, ti relasyon ti iglesia, ken ni Apo Isus, ti relasyon ti agasawa. Kaya tamanan iti panagasawa nga, nasken ken masapul nga, ikomit mo ti bagim. Magasam no, 23 no 24 na pa'y latatao ken, mangasawa akon, sigurado ka? Nasaan ko ba dita? Hangasinsinan. Ti panangasawa saan nga sinsinan aglalo kada gitoy nga panawon nga kasla naglakati agsukat kada agbaliw kada daytoy panawon tayo nga panawon ti kababalinti agibeleng ibeleng mon sarding mon guston baamon hindi ko pati tao ibeleng mon dayta ti katugangam ibeleng mon agraman asawa mon agsinatan divorce regasem sa talaga nga ti panagasawa nasken ti panagikedeng kaduam dayta tintero nga panagbiag mo ano ang ka nga makapagamiris nga agdesisyon nga nalaing agdandanog kanto ti angin wano interon to nga ti panagbiag mo ke sinsinay ken opay ken babawi aging gana nga intunukan 40 years yung agasawan us-usto hindi pa ila ang 5 years ng agasawa talaga nga mistik ti desisyon ko nagladawon talaga ang sobrang aladaw 40 years yung agasawan sa kay ag-divorce agasam na gaputa
saan nga nasayod ken nasayaat dahi panagaramid iti desisyon. Ti panagbiag tayo talaga nga agaramid tayo iti desisyon, babasit ken dadakkel nga desisyon. Anya nga kurso ti alaem, agluto ka anya bitsinam wenno magic sarap, bugoong wenno patis, asin wenno asukar. Anya ti pagbadom nga mapan magimisa, green wenno red, yellow wenno puraw. Agarami ka desisyon. Agdigos ka wenno saan yun, mangan ka babasit. Nga dagay babasit nga panagdesisyon tayo, nga agturong iti anya ti piliyam, biag wenno patay. Makapasaya at ti relasyon kin Apo Dios wenno kumayakay ka kin ni Apo Dios. Anya dagiti desisyon na makabiag wenno makapatay. Amin nga desisyon mo nga nimbag ken nasayaat ken mayataday iti panagayat mo iti Dios makabiag. Amin nga desisyon mo nga saan nga mayanurot iti panagayat ken panagdengeg ken panangtungpal ken panangtulnog mo kin ni Apo Dios saan nga makabiyag makapatay. Makapatay umadadayo ka. Patay anya ti patay iti na Kristiyan na pamati tayo anya ti patay basol. Anya ti description na basol agsungani kan hammo nga denggenan hammo nga takderan ta desisyon mo nanipod di nagbunyag tayo at danday ta nga desisyon suroten ka Apo. Nagbunyag tayo nagbalintay nga kameng ti iglesia ni Apo Jesus. Dahil ito nga iglesia nga binuangay na iso ti bagina, iso ti ulo, kamang na tayo na ito, pasurot na tayo ni Apo Isus, anak na tayo ti Diyos nga Ama, babaan iti panagtutok, ipapatay kan panagungar ni Apo Isus, daytan, ti kasasaad tayon, dinisisyonan, dagiti naganak tayo, pinasengkedan tayo, idi nagprimera komunyon tayo, idi nagkumpirma tayo, idi dimakdakkel tayo, pinasengkedan tayo daytang nga desisyon, ket amin nga ramid garaw ken panunot ti panagbiag tayo soroten na kuma dayta. Ang iti kinarasikan kinatao tayo ken iti aglidem nga klase ti panunot tayo ta idinto pay panawon ni Apo Isus. Da kayo pumanaw kayo might saan Apo nagsaya aton jay sa sungbat ni San Pedro. Sa dino kadpay ayati papanan mi Apo addaken ka. Dagiti sao ang makaited ti biag ngagnanayon. Sapay kuma, takas jay met, nga kanayon, tigalad, ken kababalin tayo. Apo, addakin ka, nga masansan, nga ti ipakita, ken ibaga, dagiti desisyon, garaw, panagbiag tayo, kaslamet kumay kayakay, kaslamet umadadayo. Tano amirisan kin kitaan tayo, dagiti turong, kan taray, ti panagbiag tayo, di tayo mabupuutan. Adayo tayo magayaman. Han tayo mabupuutan. Mabaling nga ipagarup tayo. Haan, usto, nalintagak pa'y nasaya atak pa'y. Daya ti dili ka, kasla ka dagajay fariseyo. So nga nagbaling nga natangken da. Awan da ito, nariga da ito, bagbagana kanam. Tilasag na, inumam. Isuro nag-iriti kanibalisman. Kunadan, daytan. Sandang nga maaklon, dayi na ununag, nga anag, nga dayi gayam, idi ket nang nangandatimana, idi ket adadajay, rambak ti Paskwa, tapno lagi penda, dayi panangisalakan ni Yahweh a Dios, kadakwada nga tattao ti Israel. Inik ka na ida ti bilbilin, inik ka na ida iti Torah, bilin nga linlinteg, tanom, suruten da, ket agbiag da, gayam di da nasipsiputan, inmayan ti usto nga Torah, inmayan ti usto nga sirib, inmayan ti usto nga biag, mismo iso na dito yan, katawatan, bagi kandara, dagi daan nga tulag ka puro senyal, puro simbolo, tatan, mismo, ti Diyos kayat na nga isinged, iya sidag, ti bagina, ti biag na, kada tayo, sabsabali nga Diyos. Grabe no panunutem, ikumpirar mo kadagijay, di Diyosan nga nangato, datingato, never nga umasidag. Ti Diyos tayo nga Kristiyano Katoliko, inmay kada tayo, asidag kada tayo, ada kada tayo. Nariga nga maawatan datoy, imposible. Ti Diyos kada jaylaeng ngato, man nakabalin. Adad tanto ket ngamin, ke nagbatad lang aruden nga imay tapno imparang na,
ti kinasiyasino ti Dios, ti ayat ti Dios, ti asi ti Dios. Nagrigat tayo nga maawatan, nagtangken, tunukan, addaytan. Kuna tayo no agbibiyag tayo, sigun ken kuana, kumay kaya kay tayo matgayaman. Nga talaga, pabaruan tayo nga, apo sika ti piliyek. Kuni Josue, no siya, kan ti pamilyak, agserbi kami iti apo. Iti ibanghelyo, da kayo, pumanaw kayo mat kadi. Apo, sa dino pa iti pamilyak, addaken ka. Hala, anda dito inis istoryak nga 5 nga pakaulawan ti tao, masulusulisog ti tao, imbis nga pilyan na ni Apo Dios, yung tunukan, dahito nga pan nakasulisog na isumatan ti mangyadayo, di tayo napupuutan, yung tunukan, pinanawan tayo matan, adayo tayo magayaman, delikado pa di tayo nga masipsiputan, so nga nagpatig nga siputan tayo lata, at least, maminsan, wano, nagsiat no mamindwa, kada marik natin nga kasapulan tayo, umasidag tayo iti apo, agkumpisar tayo. Ang nga orayong laang nga gaputa at primera komunyon, gaputa kasara, gaputa kumpirmahan. Talagang regular nga kita anday datang nga relasyon tayo ito no ma-check up, sabay ti Christmas, sabay ti panagungar, Semana Santa, sabay ti Christmas, tapno, na bagas day tang anagken dagiti nagpapateg nga aramid iti panagbiag tayo kas Kristiyano no dagiti aktibidades tayo masansan nga maited ken maidyayal at dayta panagkumpisar tapno mapabaro ti relasyon tayo ken kuana agbabawi tayo isuko tayo dagiti nga panangpili tayo iti saanen nga maiyataday iti apo pinangpili tayo iti patay saan meten nga panangpili iti biag. Dajay nasken nga talaga nga agsubli tayo, agagas tayo. Kalpasan na awaten tayo tinasanto na Eucharistia, na santo na komunyon, nagdakkel nga taraon kan biag kada tayo. 5 nga pakaririribukan nga di tayo mapupuutan, taano maiyadayo tayo. 5 nga gundaway ni Satanas, pangsulisugan na, umuna kinasadot. Di mo masipsiputan, nagbaling ka nga sadot, aglaladot, awang ganay-gay na, agkakapsyot, agpopopok, agililad iti balitang, agtugtugaw iti indayon, aging gana nga nagsilang di indayon, kada nasilangan dagajay balitang, dijay nga sumbrek, jay demonyo, kasla, data operation taob, kuna data kasla kala bangawon no lata, nga napuno danom na stagnant, akin napno ti balbaltik ti panakasairo. Jay, no, agsadsadot ka, no nasadot ka, uno itulok mo nga ramiden na ka nga nasadot. Nitan agtugtugaw ka jay sango, jay salasyo, uno jay balkon, mangmulmulang lang kadagiti lumabas, niya pa'y sino dayta, niya pa'y dayta. Talaga ang masyairo kalat nga madibunyo Ada jay kalaunag ti balayo ngam nakarkaro ka pa ngam bumbu radyo. Siyempre nakita maamin ni data mo di pwede ta pinsi kay na mati tricycle na dyan pa isu na dyan delikado data. Niya pwede data tay ate professional huiting romo data niya pa talaga na alaga ada jay kalatan naglalawon no iti kinasadsado mo tawan ter aramidem aponan naka sa iruwan naka la ore tawan te Abraham ipos mo kay di dato yan, ipos mo to matin. La, orawan tayo Abraham. So, Facebook kalatan. So maruno, puyat, agpuy-puyat kalatan. Agpuyat kakide. So, nga nagano nga agtutubo, bom sog, tikalob, timatana. Agpuy-puyat kakide. Laki den kamatorogan. Laki de. Tawagam na jowa. Laki de. Halaki dek, buya ka den, buya ka tati kompormen, agpuyat ka den. Ito pati nataengan, mapupakawanom no pati senior citizen ko, bum sugya matana, mapuy-puyatan. Aki delikado mo siya, puyat, natagpuy-puyat hanggang matorogan. Laki dek, uminom ka, agrelax ka. Sugayam alaunan, 2:00 hanggang maturog, agpuy-puyat ka, undaway ti sa iro. May kaalo, laki de,
hingka umutang. Agastar ka, alagastar, alagatang, alautang, alagastar. Ito ka namin nguto mo, kwarta. Kwarta, pangwartaan. Hamo masangon ti simbaan na mo masang. Agure ka bisiak, ada kwarta, utang, gastar. Madimunyukan, inapunan na kamanti sa iron. Nita, umuna, sadot, puyat, gastador, utang, kwarta. May kapat. Agbaling ka nga arsagid, managpunto, pasugnod, anay ko, manja ko, nabainana ko, ito ka na mo kasasaon, agsaksakit to na ka mo, tartara ka na mo, ito ka nagkanser kan, ito ka pumarot a buok mo, ito ka ngumisit kan, ito ka naggood kan, dayay, dagi sakit tinakam, agronot tangipon mo, agragrag tabuok mo, lumawa tamuging mo, agugod-ugod taropam, ipikto ti pasugnod, arsagid, ponto. Agpumpunto, diya manganan, tingati rabii, adag kalkalong. Ang kitam, no, agpunto, na makimisa gisan talusyan, diya kayat, paspasagitan naktapade. Di na mapampansinan, ina di ba? Magkitam ti mapasamak, diya kagtagtagarin. Ito ka na mo kasasaw di katugangan mo, ito ka na mo kasasaw di karuba mo. Anak nga padalanan tadalan ko kasasaon, sinirana dalam me. Hingkabil na pa dyan ti ruangan na, no trespassing, paspasagitan naksa, gaputa ka na yun ang umasak. So dito nagpasugnod kan, di mo kasasaon. Hamo na pupuutan, nakapismas mo ngamin ti daduma, hamo na pupuutan, sanga kilo yung subsub mo. Kita mo takaabay mo. Malasin mo na sakit tinakom na, bimla di subsub na, nairuam nga agmismisuot, kasla nagpuskol ti braces na. Ama na mama, manyalaki din na pigsa ti ipikto ti sakit tinakam. Agsak-sakit yan. Basta ka gurgurak, jakya nga kisyaon, sakit tinakam ko. Uros usto mo yung bagana. Di mo mamin tila sakit tinakam mo, pasyugnod. Made, taom. Tunukan na dyan. Dahil ti pakaramidan na kain tunukan. Di desisyon mo nga garamit ti kinaimbag. Di desisyon mo nga sumurot iti apo agkakapsut. Nalaga kang agpasyugnod. Ayok ko nang kausapin. Hindi ko na kakausapin. Kitaam, maturmento, impyerno, tabiyag mo. Nagbibiyag ka nga daw, awitam nga sakit tinakam. Sakit tinakam kinitatang mo, na tayo pa yun. Sakit tinakam kininana mo. Sakit tinakam kinimano mo. Sakit tinakam kiniading mo. Sakit tinakam ni karobam. Sakit tinakam di amistram. Apo Diyos ko, si bibiyag ka nga sakit tinakam. Alwadam. Si bibiyag ka nga punto. May kalima. Upay. Maupupay. Manjakon, jakayatin agsanod, sumukon, sumirinder. Hindi ko na kaya. Delikado na dyan. So, mga lakattalin. Dayati grabe no daduma. Hangka maupay. Awanti pamatim, maupay ka. Awanti makita mo, nga lawagan. Sumipngat aminan, maupay ka. Manjakon. Dagita nga lideris, aga-apadamat, manjakon. Katamat, manjakon. Naupay ka. Yayay, kasi tinaramid yan. Nariga nga maawatan dato nga panursuro na. Panawan tayo kiidin. Detan. Di ka nito nga nag-give up ka ng gawanan. Natay. Nag-dead end. So nga, hamo itulok nga agturay. Di jay nga mag-ugo. Laki di, baamon. Hanggang ka mapanan. Baamon. Sarteng mo kiidin. Daday jay. Ya amin, ti pangaramidan ti sa iro. Hanggang kagsukatan. Hanggang mapanan. Sadot. Laki day, agmulang-lang ka, agmulagat ka, agpapanag. Tulukan, tindula mo bubramon. Laki day, umutang ka, gumatang ka, sikat ka, kwarta. Puntukan, manjakon, ayoko na, masakit, nasakta ng aking damdamin. Nalpas. Uri nagbasit nga banag. Then, upay, ustun, manjakun. Itaan tayo kita nga lima nga pagayaman ti jablukon demonyo tadita nga pumisok, dita ka mga mo mapupuutan pag mo na dadyakan. Grabe.
no daking kaamin dahil 5 nga sitwasyon nga pagumukan na kati demonyo ken dagiti balbaltik na. Nga daw-dawatan tayo tapno damagan ti Apo sika da kayo pumanaw kayo kadimat panawan dak kadimat Apo sa dino pay ayati papanami adaken ka dagiti sao ang makaita di tibiyag kas ken ni Pedro pada tayo nga managbasol ti grasya ni Apo Dios pinaseng kada na Apo adakin ka dagiti sao makaita di tibiyag ngagnanayon sa dino kadipay ti papanan mi dayta ti pabaruan na kuma iti chapter 6 ni San Juan nga 5 nga Domingo may bali upata dijay may kalimagat na sakaw ti iuli ti Apo nagpintas met ata langit ken gloria iti isusurot iti Apo iti nasanto na Eukaristia ti panamati tayo ken kuana pabaruan tayo kita regagay tayo nga umayag kararag umayag bisita mamati agdaydayaw iti kaadana ngante paluspusan damismisa di sisa tayo di barangay tayo gundaway nga magkisinarak iti Apo umawat ken kuana tinasanto na bagikan darana santay paluspusan santay itulok nga iti maminsan makalawas ket santay nga makakomunyon santay paluspusan nga maawan ti Domingo wenno hantay nga makaumay iti Domingo tapno mapasing kedan ti latarita Apo kadwanak Apo pasurot nak Apo mamati ken ka Apo pabaruan tayo ti pamati tayo mamati iti Diyos Ama aman nakabalin amin anamarswa iti langit ken daga mamati met ken Jesucristo abugbog tong anak na ken Apo tayo at immaw itaramid ti Espiritu Santo inyanak ni Santa Maria Birhen nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato nailan sa iti krus natay ket naitanem imulog itayan dagiti natay nagungar iti may katlungal daw imulit sa dilangit ket sidutugaw iti maganawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin agapuntot sa diay nga may mangukom kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay mamati met iti Espiritu Santo patsek met ti Santang Iglesia Katolika ti panagrinanod dagiti sa santo ti panagapakawan dagiti basbasol katadantumat panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon amen. O Apo mi a Jesus patsen met ti kinunam apatgan ti managayat ken managparabor nga Ama dagiti amin adawaten mi babaan itinagan mo iti napakumbaba a puso idatag mi dagiti kasapulan mi Apo patgam dagiti dawat mi. Apo Jesus, imparangarang mo ti kinasasinom kadagiti tattao, ngem sanda ka binigbig. Tarabayam dagiti mangidadaulo ti iglesyam, ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Tapno mataginayon dati mangiparangarang ken mangipaawat ti kinasasinom. Asika ti Diyos, anangyeg ti salakan mi, kumararag tay ti Apo. Apo patgam dagiti dawat mi. Apo Jesus, ti Espiritu ti makaited biag, tignayam ti puso, nakem ken panunot, dagiti mangidadaulo ti pagilyan mi, tapno ipangrunada nga isayangkat ti panakapaduras ti panagbiag, tigimong mi, ken ti panakapatilan na ed ti kapya ken hustisya, tapnog santak ti biag asagot ti Espiritu, kumararag tay ti Apo. Apo patgam dagiti dawat mi. Apo Jesus kinunam, awan ti makaumay kanyak, no saan ngay palubos ti Ama. Pagranyagem ti silaw mo iti nasipnget adalan mi, tapno matuntunan mi ti dana nga agturong iti Ama. Kumararag tay ti Apo. Apo patgam dagiti dawat mi. Apo Jesus, pinanawan da ka dagiti adu a pasurot mo, ken sandan a kimuyog ken ka. Lawlawagam tinakulaapan nga isip dagiti kakabsat miya si miyasi ti dalan, ken nang talikod ken ka, gapu iti kinakurang ti pannakaawat, kinakapsut ti pamati, ken kinalupoy ti lasag, nga inyeg ti naindagaan a kinaderep, ken nakillu a kapanunutan. Kumararag tay ti Apo. Apo patgam dagiti dawat mi. Apo Jesus, adaken ka kadagiti sao ang makaited tagnanay na biyag.
Ipaay mo kad tinamnama kadagiti kakabsat mi nga agsagsagaba, ken nagtutuok, gapu iti sakit ken nadagsen na parikot. Babaen ti saum, masarakan da kuma tinapudpudno kay papanan ti biag, kumararag tay ti Apo. Apo patgam dagiti dawat. Apo mi nga Jesucristo, nagbiag ka kas tao, nagipagbiag ka iti sidong mi, impakitam no kasanot nagbiag sigon iti linteg ti Dios. Italekmikan ka dagiti aming nga daw dawat mi, sikang agbiag ka nagari, tagnanayon ngawan tinggana. Sikati namnamami o Apo, sikat pon ragsak mi o Apo, pinapayadan mi, arang kasagot mi, nandag na suri ayat mo. Sikati Para kasagot mi, kandat na suding ayat mo. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno digito'y daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kaya po at nalakumaday tayo natin, kadagitang kat may pangay pa kayo dayawan, kat pa kayo narihan tinagat. Kat kastamit na pag-imbagan tayo, kat ikataguban, tinasantuan, Iglesia. Apo babaan, timaymay sa sakripisyo ni Kristo anak mo, inaramid mo ada kami ti ilim. Ipaay mo kadi ti panagkaykaysakan kapya ti Iglesiam, gapukan Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo, Kasta ko nga, itagayo dagita puspusuyo. kag-ay niya. Agyaman tayo, iti Apo a Dios tayo. May karigan mo. Pudno unay amay karikat rumbang anong mikat pakay salakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kan diso, agyaman kami kan ka o Apo na santuan nga ma, manakabalin kat agnanayin na Dios. Takas tauna iti panangayayat mo iti lubong, tanandanunam ngay baon ti anak mo ang mangisalakan, kat kinayat mo ang magipagbiag, amay yasping kada kami, malaksid iti panagbasol. Iti kas taay ayatem ti saguday, nga impay mo kada kami, kas iti panagayat mo kadagiti saguday, nga daken Kristo. Kadagiti kinagasat, anapo ko migapo iti kinasukir mi, iti kinatudyo na may sublida metla kada kami, magkidanggay kam kadagiti anghel, agraragsak kam mamangidaydayaw ken ka, kat ikantami. Santo, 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 ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga, napnuda, iti pakaydaydayawa. Husana, iti kangatwa, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, husanay ti kangatwa. Pudno unay Apo, abigga a kinasanto, sikat ti gubwayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga ipaimo ta Espiritu, mamang pasanto kadagito adaton. Tapno pagbalinam ket ipaimo ida kada kami, mabagikan dara ni Apo mi a Jesucristo.
Isu disakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted karagiti disipulos na kat kinunana, alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tarayto iti bagik isumayawat to amay paay kada kayo. Kastama takalpasan di panang rabida, nangala itikalis, nagyaman manen ken ka, saninted karagiti disipulos na kat kinanana, alaan nyo kat uminom kay amin itiraytoy. Tarayto itikalis ti darak, darat ti baro ken agnanayan atulag. Iso may buyat to amay paay kada kayo, ken itaduat at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy, apangilag lagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi ti ipapatay mo. O Apo agingga iti yaay mo. Iti panangilagip mi iti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga dito saklang mo katagserbi kami kan ka. Dawatan mi Apo tada ka mamakiranod iti bagikan dara ni Kristo. Pagkaykaysan nakam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pom apo ti iglesia iti sangalubungan, parayrayam tayat na Diyusan. Laglagi pom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi, kanami na papadi. Laglagi pom amin na pimusayan, awatam ida iti sidong mo apakitaan daken ka. Ipaay mo matakaasim kada kami. Maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon, kan makiranod kami kanayang gasatan a Birhen Maria nga ti Diyos, kan nagasat nga Jose nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa Santo, anak kapudno, anak serbikan ka. Makikadkadwa kam tukadmet kadakwada. Ang mangitantanok kan mangidaydayaw kan ka. Gapo kan Yesu Kristo ang anak mo. Gapo kan Kristo, sikakaysa kan Kristo, kan itisidong ni Kristo. Iritimpuyog te Espiritu Santo. Irokno imikan ka man nakabalin nga Ama, tamin adayaw kan gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Kas may sa familia awagan tayo ti Diyos, kas insuro ni Apo Jesus. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagaryam, matungpal kuma tinakam mo, duti daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw itoy, ti kanen mi iti patinayin ngal daw, pakawanam dagiti utang mi akasmet pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami. Di na kambaybayan nga manugod iti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Isalakan na kami Apo iti amin na pagdaksan, itdamas si ayat, takapyam kada kami. Babaan ti tulong taasim, mailisikam kuma iti basol, ket may kanawa kam iti amin ariribok. Kabayatan nga urayan mi, tinamnamaan mi akinagasat, ti ay ni Jesu Kristo, anang isalakan kada kami. Apo Isus kinanam kadagiti apostoles, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapo kaniyak ti ited ko kada kayo, sana rigiti basol mi ti kitaam no dikiti pamati ti iglesia. Ket kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo si asi ti kapyakan panagkaykaysa, si kahagbiag ka nagari iti ganayan ngawan tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayan kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kablao ti kapya iti maysa kan maysa kada kayo. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol. Kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios ang mangikat karagiti basbasol ti lubong. Nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may karing o may kakaniyak.
midimay salas sa om mapaimbag ton to'y karal. Kumararag tayo, hapoy pahay mo kadi, tadagdagan day ti amisa, ti panangaasim kada kami, iturong na kam kadi ngagbiag, iti kastakan kanayon laeng amakayayo kami kan ka, gapo kan Kristo nga apo mi. Regular meeting dagiti aming nga dadaulo pastoral, alas 12:45 aging gana ti alas 4. Ti Paseo San Jose, ada itan di jay sawat, mapan di jay sawat, into no bigat, di besalan pelatayan na, ada into no bigat jay sawat, ada into no Martis jay Kinsoriano,
Santo mapandige baliw namnama Villa Hermosa ken Pantar. Kalpasan nagsagana tayon ton iti piyesta ti 14 ti Setyembre so agsardeng tupay. Ni Romeo Ragunton nga taga Kinsuriano pinmusay maitabon intuno 24. Lualwan tayo ti kararag ti nagkatlo nga panggep. Nagparinto man tayo. O Diyos nga amami, imbaon mo ti anak mo dito'y lubong, tapno ipakdar natin na imbagadamag ti panakaisalakan iti amin na tao, ti mao iti sidong ti may sa pamilya, iti panarabay kan panangaywan, ni Jose apan nakaamana, di makalamakay ayo iti imatang mo, kan iti imatang ti tao. Manang nga asi nga ama, dawaten mi ti isumat laeng apan nangisalakan, nga impakdaar ni Apo Jesus. Kan tinamaan na panang salaknib ni San Jose, tapno iti daytoy alubong a dinadael ti kinaranggas, kinadakes kan panagsagaba. Nang nangruna iti nagraira a pandemya ti COVID-19, maikanawa kuma dagiti tattao iti daytoy a virus, umimbag dagiti masaksakit, masalakniban dagiti frontliners, manipod iti panakaakar ken iti panakaidasig. Ket babaan ti mayataday a panangaramat mi iti bakuna nga impaay mo babaan ti grasya, agsardengan a maminpinsan daytoy a pandemya. Punwan na kami kadi iti parabor mo, tapno agkaykaysa kami kuma iti pamati akas anak mo. Ket babaan ti panangtulad mi kadagiti galad ni San Jose, ipatagkan ayaten mi ti tunggal maysa. May parangarang mi kuma iti sangalubungan, ti ayat anangayabam kada kami, babaan ti na Christian wana pamati, nga inawat mi manipod kadagiti misyonero, kan imparabor mo kada kami, tapno iburay mi, iti kasta agpaay amin ken ka. Dawaten mi daytoy, tinagan ni Jesucristo nga anak mo kan Apo mi. Mangibaon ka Apo, tinasisingpet ngagserbi ti iglesia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pamindisyon ti manakabalin na Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidatulan ti misain kayo, ket kanayon, sustinirin nyo, apilyen ti Apo. Yaman kay Diyos. Nutragsa, daytoy rikna, napnot ayat tuy kararwa, amang iebkas ken ka ama, tuy na numuunay a kanta, agyamana Kararag ken Apo Santo Cristo. Pagtuyak unimbag ken nasambit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwa. Ngay maldit mo tinakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, itinanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok itinapaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak itinasnek apanagununoy. Ken nasayam apanagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo.
Ket laglagipek ti sinaon ni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kiting sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika kang atuan na padi mi, awaten ka ti araraw mi, ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesyam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti ay nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalran bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti babagim isagot mi, naput no ken tutugel kami, at tuy kamasagdan kami, O Apo. Kami pinatumatuma adiso, itanon ni ti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni madadagdag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, iwag maging isagot ni, naput makin tuloy kami, at huy kang sasalanang kami, O Apo. Amin nasagot, inukulit ito't mitlubog, inalintek, kinasanto, ken kalinaay. Pagkibay po siyan, ang mamati ti luto, panagayat ni ti panatao. Masutuit parabor, agyaman kami Apo.
iti binin. Misyon, kanit mo iti puso. Ti pagpagi mi sagot mi, naputukin kami, ato'y kasalan namin.